Vabaerakonna aseesimees Kaul Nurm, kas aseesimehe kohast jäi väheks, et pürgite esimeheks? Ei, mitte seda, see ei ole minu eluunistus olnud, aga kuivõrd olukord on viinud erakonnas selleni, et paljud liikmed on tõstatanud küsimuse uue juhi vajalikkusest ja nad on ise minu poole pöördunud, et ma seda vastutust hakkaks kandma, siis selle tõttu ma olin nõus ka kandideerima. Mis on teie sõnum erakonnale seoses selle nii-öelda reformimiga? No sõnum on eelkõige see, et ükskõik, kes täna siit saalist välja läheb võitjana, et ülejäänud erakonna liikmed koonduksid tema selle taha, unustaksid ära kõik selle, mis on olnud ja minna ühtsena edasi. Et see on peamine sõnum. Ja kui see au juhtub tulema minule, sellisel juhul ma eelkõige püüan luua meeskonda, kaasata erakonna liikmeid nii laiapindselt, kui see on võimalik ja kui seda erakonna liikmed ise tahavad. Ma olen ambitsiooni täis koostada erakonna liikmetest täis nimekiri Riigikogu valimisteks, Euroopa Parlamendi valimisteks ja ma kindlasti viin lõpule pooleli oleva valimisprogrammi töö. Nii et väga-väga töine periood saab olema lähema 5 kuu jooksul, enne kui ma loodan, et erakond jõuab ikkagi tõotatud maale. Ennustamine on tänamatu töö ja seepärast ei hakka küsima, et kes võidab, aga mida soovite neile, kes on täna kohale tulnud? Ma soovin sellist asjalikku arutelu. Paljude probleemide kas või kui nii öelda läbimõtestamist. Ja võib-olla tuleks soovida ka seda, et vähem emotsioone, rohkem ratsionaalsust. Seega aru pähe. Aru pähe. Aitäh.